Nakasarupay na to. Siguro. Sigpay na rin. Just. Nakasarupay na rin. Huwag yung mga pati. Original mo na agad. Hindi, kalaban yan. So, 1 up. Nalap mo na. 3, we're ready. Pupush tayo. 3, 2, 1. Push na. Go. Sila Jati, oh. Sila alas. Sino dito? Palagi dito. Sige, oh. Push na. Send siguro bilang, hindi mo, ilalapit lang, baka silang lagi sila lapit. Alas, no, ganun lang. Ilalapit na muna. Sige lang, ready ah. Push tayo, connect. 3 tayo, push na. Push na tayo. Sige lang. Okay. Puro. B. Orgy din. Diyan pa si Orgy, oh. Sige. Push na. Okay, push na. Sola, buhay. Pabalik, clean up. Sila kakasar. Ano pa yung orgy sa tuba? Sabay, pakunti-kunti tayo pa-abante. Tara, pa-abante tayo. Pakunti-kunti. Tali mo si Ice dyan sa inyo. Kailangan ko pa ng isang orgy. Pakunti-kunti. Tuno. Orgy. Kaya ni Ice yan. Okay, 3 down, push.
Hit. Remit. Rito, push nga. Dali, pakunti-kunti ha, pakunti-kunti. Ikot. Isa-isayin natin. Topak, sa akin. Topak ka. Dead. Diablo, makase, up. Ano? Sige lang. Tulungan niyo si Delong. Push nga tayo, dali. Push. Diablo ako. Passer ako. Crouch. Okay, topak, dikit. Dali. Finish topak ka. Hit. Orgy. Hit. Leg, okay. Connect na sa gitna natin. Push kabila. Passer, please. Push na. Dikitin nyo na agad. El Diablo. Dikit. Okay, wrong out ya. Dead. Passer. First target na. Passer. Patay na po. Okay. Kuro. Orgy. Sol. Okay. Push tayo ko lang Jassy ah. Push na. Diablo. Okay, press Remage. Kailan ano? Plankton. Dikit. Mas tingin nyo masyado nang malayo. Balik lang agad. Hanapin nyo yung makapal ng kasama. Okay, nakatira na ako. Dead. Ito JC. RG. Dead. Diablo. Buhay pa. Sol. Dead. Dikit mo na, Remage. Wait, lapang. Okay, push na. Hype kayo, yan na naman. Diablo sa akin. Ay, di ba? Ilan 2 J's to? Lang to. Dead, 2 J's, dead na. Diablo, dead, triple kill. Kita mo na yun. Ay, ano yung pumabigil sa'yo. Crash talk mo na. Papayin mo.